aravuze ngo mugire wa mutima wari muri Kristo Yesu. Naho gusa so kwa gusa rubye ngo amen. Uyu munsi nashatse ngo tuganire hejuru y'ubwenge. Nasomye biri uyu munsi nkomeza ntekereza n'iki tuza kuganira nawe uyu munsi hejuru yo gusaba Yesu. Amen. Ntekereza yuko tuganira bino bice mugire wa mutima ubundi Pawulo yababwira iriya tore ndabibwira I urge you ndabibwira mugire wa mutima wari muri Kristo Yesu. Haleluya. Noneho ntekereza ko tubiganisha hamwe n'ubwenge sanga bihura n'ubwenge. Ubwenge ni ishusho y'Imana muri twe. Turagaragaje ubwenge uyu munsi ko turashaka gusa na Yesu. Nega munsi kuri uyu mugoroba dusenga Imana ihereze ubwenge bwo kuyimenya. Ko turashaka Mana nigute twosana we Mana dusabe Imana ubwenge. Ubwenge amen. Amen. Umuntu utagira umutima ntabagira ubwenge. Ntimubizi siko bimeze. Iyo ni umutima nta mutima baba bazana nta bwenge. Iyo umuntu afite ubwenge baza bavuga ngo uriya muntu ni umunyabwenge. Iyo umuntu akoze ikintu cyiza bazavuga ngo ni umunyabwenge. Ubwenge ni bwiza mu mutima. Haleluya. Ubwenge ni ikintu cy'indashyikirwa, ni ikintu cy'ingenzi, ni ubushobozi bw'indashyikirwa Imana izihereza umuntu kugira ngo abashe gukora ikintu cyiza, kugira ngo ugire wa mutima wari muri Kristo Yesu, kugira ngo utunge umutima wari muri Kristo nawe utunge. No kugira ubwenge bwiza. Haleluya. Ubwenge nahamagara mu migambi imisozi ubundi bwenge bwanditse mu misozi y'umusenyi y'umutima wo kujijuka wubaha Imana kugira ngo mubeho. Kubaha Imana ubwenge karahamagara mu mpinga z'imisozi karabwira abaswa. Abaswa ni abatagira ubwenge, ni abatatekereza. Dusenga Imana iduheze ubwenge uyu mugoroba. Haleluya. Dukeneye ubwenge bw'Imana. Mugire wa mutima wari muri Kristo Yesu. Mugire ubwenge. Mweka babwira ngo benshi wakumva niba uteye uko beneho kandi abantu bose bari bagomba kuba bene nyirabyo. Ubwenge arahagara mu mpinga z'imisozi ngo abasukwa n'abatindi bose. Haleluya. Dukeneye ubwenge. Tugire wa mutima wari muri Kristo Yesu. Dusenga Imana iduheze ubwenge. Haleluya. Salomo amaze kuba umwami yagiye ku musozi ashaka Imana ingira z'ubwenge iriho. Abwira ati Imana naje, Imana iramusanga ndi tayari kuganira nawe niba ukeneye Salomo ndashaka ubwenge. Reka dusabe Imana ubwenge. Haleluya. Niba dushaka gusaba Yesu, niba duheruka
gitabo cya daniyeli ubuhanuzi bwa daniyeli igice 5 n'umurongo wa 14 hanze ganasoma imbere ya ijambo ry'Imana. aravuga ngo numvise gukoreshwa n'umwuka w'Imana numvise gukoreshwa yenda hadura aho gatoya taka kabiri cumi na kabiri haravuga ngo kubera ko bari bamusanganye ubwenge budasanzwe n'ubumenyi n'ubushishozi yashoboraga no gusobanura inzozi zo guhishura amayobera. ariko umaze kwitonda gatoya tugiye ko haleluya haleluya amen kubera ko bamusanze mu bwenge n'ayari uzi kurezona neza dukeneye ubwenge bw'Imana n'uzo gukora uzi dukeneye ubwenge haleluya dukeneye kuyoborwa n'ubwenge n'ijambo ry'Imana ivugana dukeneye ubwenge bw'Imana mu guhimbaza dukeneye ubwenge bw'Imana yoza dukeneye ubwenge bw'Imana mu guhimbaza Imana mu gucuranga dukeneye ubwenge bw'Imana haleluya dukeneye ubwenge bw'Imana guhanura dukeneye ubwenge bw'Imana dukeneye kubwira Imana duheze ubwenge w'Imana hasura mushura kabiri kubera ko bari bamusanganye ubwenge budasanzwe kubera ko bamusanganye ubwenge budasanzwe n'ubumenyi n'ubushishozi umuntu udahubuka yashoboraga no gusobanura inzozi n'inzozi yarazisobanuraga no guhishura amayobera. no guhishura amayobera. itonde gato tuvuye kwa amen hari abantu bagira ubwenge tuzi abantu bagiye bakorera hakaba umuntu abamburiye akaba barota inzozi wazishyira abasaza bagira ubwenge bwinshi akaba akubwira ngo izo nzozi no kubabucaza gutya nimara kubizi dukeneye ubwenge haleluya dukeneye ubwenge buva ku Mana abantu bagomba kudusanga kuko turi abanyabwenge abantu bagomba kugushakisha amagambo yawe ibyo ukora zose ahantu ukorera bakaba bakureka dusanga uriya muntu ni umunyabwenge adashyira ibintu mu buryo agerageza arashishoza agira ukuri kwinshi kuko ni umunyabwenge haleluya komeza gatoya no gutanga ibisubizo by'ibyananiranye. uwo muntu yitwaga daniyeli umwami yamwihinduriye Belutesazari none nibamuhamagara asobanura iriya nyandiko. daniyeli asobanura inyandiko. daniyeli bamuzanira umwami maze aramubaza ati ese koko niwe daniyeli umwe wo mu bayuda ese ni wowe kuko daniyeli uburyo mu bayuda bavuga haleluya ni wowe daniyeli bavuga ni wowe ubu arashaka umunyabwenge yarashaka ibindi bintu yarashaka amafaranga yarashaka izindi mpano zikomeye yarashaka imbunda umwami ni wowe daniyeli uburyo mu bayuda bavuga dukeneye ubwenge bw'Imana haleluya iyo twashatse Imana mureke dusaba Imana iduheze kumenya ubwenge Imana ishimwe muzi yuko nangaha mpagaze hano nuhava umuntu aravuze ngo ariko nakomeretse ibyo nakayabwirije nakomeretse murabyumva bivuga murabyumva dusaba Imana neza
dusaba Imana guheza ubwenge n'uzo gukora byose. Erega ni wa mugabo w'Kanumbe, wewe wa mugabo w'Abanyaisirayeli, wowe wa mugabo w'Abanyenaka, ni wowe wa mugabo, ni wowe ariko kugeza hano, ni wowe. Amazina yacu agomba kuba abana y'abato b'abanyabwenge. Haleluya. Amen. Ubwenge ni ikintu cy'ingenzi duhabwa n'Imana. Mwakomeza asome. umukurambere wanjye yazanye iminyago avanye ibirunga. Numvise gukoreshwa n'umwuka w'Imana kandi ufite ubushishozi n'ubuhanga n'ubwenge bidasanzwe. None bamaze kuzanira abanyabwenge n'abapfumu kugira ngo basome iriya nyandiko bayisobanure, ariko ntibabishoboye. Ahubwo bambwiye ko ari bo babasha gusobanura amayobera no gutanga ibisubizo by'ibyananiranye. None rero niba ushobora gusoma inyandiko ukayisobanura, urambika imyambaro y'agaciro n'umukufi w'izahabu y'ubusa, kandi ntabwo umwanya wa gatatu mu bwami bwanjye. Amen. Ko barabwira Daniyeli, none ntibabwira Daniyeli. Tuvuge ngo amen. Ibyo ni ibintu bari bamubwira, abandi bananiwe gusa, abapfumu bananiwe. Bengara hamagara mu mpinga z'imisozi, abaswa n'abandi mwese nimuze, abo mu bibaya ndetse no mu misozi, nimuze buri munsi ntawo kujijuka, mwubahe Imana kugira ngo mubeho, mwubahe Imana kugira ngo mubeho. Uwo ni umunyabwenge barereka, bahita bamubwira ibintu baza kumva, mwumve ingene yasubije. Abanyabwenge neza bafite ubwenge bw'Imana. Haleluya. Reka mubwire umunyabwenge yasubije. Nuko Daniyeli asubiza umwami ati, Ahita asubiza umwami, mwumve abanyabwenge ubwenge bw'Imana. Imana ushaka kumuzigumanira. Izo mana uzigushaka uzigumanira. Yari yabaye ubwenge bw'Imana. Haleluya, haleluya. Akenshi iyo dufite impano y'ubwenge Imana yaduhaye, so tunanira kuyikoresha neza. Haleluya. Ariko ibyo Imana yaduhaye, reka tubitange nabi. Haleluya. Hari abantu bagowe, hari abantu bamerewe nabi, hari abantu bahera tukitangira, hari abantu badushaka. Haleluya. Hari ibintu bitoguko, hari ibintu Imana yaduhaye. Dukeneye ubwenge bw'Imana. Umunyabwenge aza kurara neza. Asubiramo basoma. Nuko Daniyeli asubiza umwami ati, Imana ushaka kumuzigumanire, Uzigumanire. n'ibihembo wangeneye biha abandi. Neza abandi. Nyamara iriya nyandiko ndayigusomera kandi bisobanura. Nyagasani, dore Imana isumba byose yahaye umukurambere wawe Nebukadinezari kwiga ingoma no gukomera, imuha n'ikuzo n'icyubahiro. Kubera ibyo, abantu b'amoko yose n'abanyamahanga yose n'abavuga indimi izo ari zo zose baramutinyaga bakagira ubwoba. Yaricaga agakiza, akagera ku wo ashatse, akajya ku wo ashatse. Ariko yaje kwishira hejuru, arinangira ahinduka umunyagasuzuguro. Kubera ibyo avanga ku ngoma yagurwa n'ikuzo. Haleluya. Amen. Aha ngaho hari ibisubizo by'umunyabwenge. Imana ishimwe. Ubwenge Imana yaduhaye bene data, nubwo gusahaya, nubwo gukora nk'Imana, n'ibyo mitima yacu iba imitima yayindi muri Kristo Yesu, itazikangwa na gusa. Haleluya.
ibyo handi barabirya twarabirya ariko baramubwira ngo hamwe n'umunyezirayeli ubu ngubu wari ubwenge bwinshi ubushobozi bwinshi. Haleluya. Baba mu mazi b'imbere dore hano n'ibisobanuye n'uko bigenda guhabwa ibinini. Imana ishimwe abahawe ubwenge bw'Imana. Tibaza bareba izo ngizo ntibishoboka. Yavuze ngo ndakubwira ndagusobanurira ibyo ngibyo kandi ibyo bihembo byawe n'izo mpamvu utwaye ariko ndakubwira tugire wa mutima muri Kristo Yesu. Haleluya. Hari ibintu uzoshira, hari impamvu zituma tudashika ku dushaka, hari impamvu zidatuma mesaje yacu ishika aho tugomba gushika. Hari ibintu uhabwa bigatuma mesaje zidashika aho tugomba gushika. Haleluya. Ariko reka tuvuge kuko Imana ubwenge bwawe tugomba kubukoresha. Imana ishimwe. Dukeneye ubwenge bw'Imana, dukeneye umutima muri Kristo Yesu. Amen. Iyo dutekereje ubwenge bw'Imana, iyo namaze kutugera ku ishusho y'Imana iri muri twebwe, iyo shusho n'isi tuzaniye ibintu byose, n'isi tubwira ngo nimugende gutya tukagenda gutya. Haleluya. Amen. Ese nababwiye intumwa zakora ibintu nk'ibya Yesu kugeza aho umunsi bagiye gufata Yesu baravuga ngo turamumenya gute atandukanye n'abariya bate ni gute turamumenya gute nicyo gihe Yuda agiye kumwitoza n'abate kumwitoza jesu agenda kuko dusaba turi kumwe nawe kugira ngo babashe kumumenya ndagenda nshike musoro ariko abantu basa na Yesu ni beza cyane. Haleluya. Kugeza intumwa zisa na Yesu, ishusho yabo yarimeze nka Yesu. Abantu bamufata bamumenya n'ibihugu bose bakora ibibi nicyo kibazo intumwa ziwe. Yuda aravuga ngo jewe ndagenda nshike musome nimusoma mumenye ko ari we. Iyo twemeye ubwenge bw'Imana bukatuma tuba gusa na Yesu, tugire wa mutima muri Kristo Yesu. Haleluya. Amen. Iyo twemeye Imana tuba gusa na Yesu, n'ibintu bizahinduka. Dusaba Imana ubwenge. Iyo twagize ubwenge bw'Imana tuba dufite fondasiyo ikomeye. Niyo uri gukora kuza gusenga Imana, tubwire Imana ngo Imana duheze fondasiyo, duheze urufatiro, urufatiro dushaka mu bwenge ruva ku Mana. Haleluya. Urufatiro dushaka ubwenge ni urufatiro rwiza, ni fondasiyo. Tubwire Imana imirimo yacu ikeneye fondasiyo nziza, imivugire yacu ikeneye fondasiyo, nibwo bwenge dukeneye ubwenge buva ku Mana yacu. Haleluya. Dukeneye ubwenge. Amen. Some urwandiko rwa Tito igice cy'umurongo wa 11. Uzanira abantu bose agakiza bwabo. Gutwigisha reka
gukiranuka kubaha Imana mu gihe cya none. Dutegereje ibyiringiro by'umugisha ari byo kuzaboneka mu bwiza bwa Yesu Kristo, ari we Mana yacu ikomeye n'umukiza, watwitangiriye kugira ngo aducungure mu bugome bwose, kandi yuhagirire abantu kugira ngo babe ubwoko bwe bwite bugira ishyaka ry'imirimo myiza. Amen. Reka dusome ku ijambo. Haleluya. Ubuntu bw'Imana bukwigisha iki? Ubuntu bw'Imana bukwigisha iki? Komeza. no kurarika iby'isi kugira ngo muri ibi bihe bya none tumenye kwifata. Ubwo ni ubuntu bw'Imana butwigisha ubwenge, nibwo butwigisha kwifata, nibwo batubwira ngo mwirinde ibintu tukabwigira. Haleluya. Dukeneye ubwenge bw'Imana. Imana ishimwe. Ubuntu twahawe ntabwo ari ubwo kuvuga ngo ni kanisa gusa, oya, ni ubuntu butwigisha, ni ubuntu butwigisha kureka ibibi, ni ubuntu bw'Imana butwigisha ubwenge. Iyo umuntu twahawe n'Imana ni ubutwigisha kudakora amakosa, kudakora ibyaha, ni ubutwigisha kubana n'abandi neza, ni ubutwigisha kumenya kuvuga neza, ni ubutwigisha kumenya no gusubizanya neza, ni ubutwigisha kumenya kubabarira, ni ubutwigisha guheba, ni ubutwigisha kurega. Tubwire wa mutima wari muri Kristo Yesu. Tubwire wa Amen. Ubwo ni bwo buntu bw'Imana. Si wa munsi. tugireho n'imibereho itunganye yo kubaha Imana. Tugire imibereho itunganye. Ubwo ni bwa buntu butwigisha ubwabwenge. Imibereho myiza itunganye. Dusenge Imana bene Data. Imana ifashe gukomeza kumenya neza. Haleluya. Imibereho myiza bavuga si uko mu mazu meza. Oya. Tubeho neza birashoboka. Haleluya. Je du Kristo nzabonaniwe mu bintu byose bigeze kumva. Je du Kristo ni nako dukwiriye kumera tugitegereje umunsi muhire dufite ubwuzu, ubwo Yesu Kristo ari we Mana yacu ikomeye n'umukiza azaza afite ikuzo. Niba witanze kugira ngo aducungure atuvane mu bugome bwose kandi ngo atweze
dusenge Imana tubwire Imana iduheze ubwenge. Hari ahantu ukeneye ko Imana yaguheza ubwenge. Haleluya. Dusenge Imana yaguheza ubwenge. Fata umunota umwe wisengere wenyine ubwire Imana, Mana nkeneye ko umpeza ubwenge bwo mugoroba wa none, ubwenge buvuye iwawe unyobora. Dusenge Imana. Mana mu izina rya Yesu Kristo, niwo tuyobora mu nzira y'ubwenge bwiza, tukagira umutima wawe muri Kristo Yesu, kugeza aho umwami tubasha gusobanura n'inzozi zikomeye kubera ubwenge bwawe. Mu izina rya Yesu Kristo, uyu mugoroba wa none Mana uduheze ubwenge, umpeze ubwenge Mana, uduhumekere mu bwenge kugira ngo tubashe gukora ibyiza. Ubwenge baduhaye iyo yavuze ubwo gukora ibyiza. Mbega ingabire twahawe nziza Mana, duheze ubwenge bwawe. Urakoze Yesu. Amen. Mbega ngo baganirize umwanya dufite utari mwinshi cyane. Icyo ndakubwira, nta bantu Imana yahaye ubwenge bwayo bwose. Ubwenge bw'Imana ni buzima muri twebwe. Umuntu wese ugezweho n'ubwenge bw'Imana aba umunyabwenge. Nta gicucu cy'Imana kibaho, nta gicucu cy'Imana kibaho. Imana izitanga ubwenge, ubwenge bupfuye. Imana izitanga ubwenge bwiza. Hari icyo twakora. Reka tuvuge hejuru ya Zakayo umwanya mutoya. Zakayo ndababwira ibintu bine gusa yakoze bitangaje. Abantu barirukanse benshi, barirukanka kureba Yesu. Imitima yabo yirukanka kureba Yesu aha. Nk'uko twifuza kumenya, abantu baratsinda. Haleluya. Akora ikintu kirenze kuvuga cy'ubwenge bwiza. Tuvuge amabina. Zakayo akora ikintu gihambaye mu buvuge bw'abantu bamusaba ubwinshi cyane. Ndabigenza mute? Haleluya. Ndakoresha mu gukomera data pasiteri Sashikani. Nibaze. Haleluya. Aravuga ngo nigute abantu. Ndashaka kumubona Yesu. Ndashaka kureba Yesu. Mwitegereze neza. Mwitegereze Yesu ubweho murebe. Hari ikibuga cy'abantu kiza gituma tutareba Yesu. Igashaka yuko gushaka ukundi muntu twabona Yesu. Zakayo ni mwiza wacu. Haleluya. Tuvuge Imana. Yari mu kivuge. Abantu bazagenda mu kivuge, ariko batari bashaka Yesu neza. Haleluya. Abantu bakajya munsi y'Imana, bakagenda ari ikivuge cyinshi, bose bafite abari ibihumbi bitanu, bafite abari ibihumbi bibiri. Ariko icyo kivuge birashoboka yuko Imana iduheze ubwenge. Haleluya. Zakayo aravuga ngo reka jewe nzamuke. Haleluya. Zakayo azamuka igiti. Amaze kuzamuka igiti aramurambiriza. Haleluya. Uyu mugoroba wa none ndashaka yuko dusaba Imana ubwenge bwo kumenya kwishaka neza, bwo kumenya kwireba neza, tukaba mu kivuga cy'abantu.
urashaka gusa na Yesu, umutima wawe muri Kristo Yesu, umutima wawe muri Kristo kandi haleluya, eranze ku mutima wawe muri Kristo Yesu. Iyo wamaze kuruka ibiza bibura ntabwo wabura inzira yo kuja musamo mabanywa hehe. Iyo wamaze kugira umutima wawe muri Kristo Yesu, Imana izica inzira ukayibona, ukabona Imana. Zakayo abandi barabaga ku moto no mureba Zakayo ko bareba Zakayo kanibera Yesu. Haleluya. Iyo barabaga Zakayo yagemuka. Urano abana bwana Yesu bagakotanya muri Zakayo. Nawe Zakayo yibera Yesu. Nabo nzamubona umwami wanjye nkoreshe amaso yanjye z'iminyoma y'amahoro ubariyo twarasabira zaramira usigira icyumwami Yesu ikindi yakoze Zakayo yakomeje gushaka aho Yesu ahaye. Haleluya. Ziri mu mpamvu y'urihiti. Haleluya. Yashatse kumenya Yesu ahaye. Dushake aho Yesu ashaka. Dushake aho Yesu ahaye. Ahantu Yesu ahaje hose ni ahantu h'amahoro. Yitwa inzira yo kurengana no gukiranuka, abagoye imitima ntibazayicamo. Icyo yigishije abandi yabakomeza ndagenda ari ndebe ahantu agiye kugira ngo aze kugira neza. Muve mu bivuga zabo mubwire Imana Yesu ugiye gushaka neza. Haleluya. Ubwenge tubukeneye ubwo twari gusenga mu mayitaje yacu, mu zifuzo dufite zo gusenga, dukeneye kubibwira Imana iguhaze ubwenge bwo gusenga. Imana iguhaze ubwenge bwo kumenya gusenga Imana. Haleluya. Imana iduheze ubwenge. Imana ishimwe. Imana iduheze ubwenge bwo kumenya gushaka. Iryo nzira ikwera no gukiranuka, abagoye imitima ntibazayicamo. Inzira ndababwira ikintu. Zakayo ari hariya hejuru, tuvuge ngo amen. Yamenye aho Yesu yagiye. Haleluya. Muzi impamvu yamenye ko Yesu ahantu Yesu agiye? Nta rusaku rwari ruri hejuru y'igiti. Yari yazamutse ibi, nta cyakivuga cy'abantu, nta kigari cy'abantu. Haleluya. Imana ni nziza. Hari ahantu zo kwirukanka tukabwira Imana ni gute twogusenga Imana. Tubwire Imana twese kandi dukurikize inzira zayo. Imana ishimwe. Kugeza aho Imana yamuhereye yabaga muntu afite umutima muri Kristo Yesu. Navuga ngo Zakayo we imuzina daima reka imubwire, reka dusaba Imana umutima w'ubwenge, dusaba Imana iduheze umutima wo gutekereza neza. Imitekerereze y'umuntu niyo izi kugaragaza. Haleluya. Imitekerereze y'umuntu niyo izi ituma umuntu agaragara ukwayo. Imitekerereze
benshi bakurikiye Yesu bari bashaka Yesu neza cyane kivuge cyinshi kirutse kwaza kugira kureba Yesu ariko Imana Yesu umutima wa Kristo Yesu. Haleluya. Imana umutima wawe agenda hano hatariho gusa kuba abantu agenda hano hatariho Imana ishimwe kuzigana ku biti. Dukeneye Imana kwitugenderera, dukeneye ubwenge buva ku Mana. Haleluya. Does it